Дорооболоруҥ, дорооболоруҥ. Сирэй-харах дьүһүн-бодо оччо бэрдэ да суох буоллар, оттон бу айылҕаҕа тахсыбычча аһыта туран омуна толкуйдаан баран, биир суолга тохтоон ааһыахпын иһини кытта үллэстиэхпин баҕарабын. Айыылар тустарынан. Ханнык айыы ханнык халлааҥҥа олороруй? Баҕар сорохтор билбэккит буолуо, мин эмиэ Бу эйгэҕэ, бу итэҕэл эйгэтигэр ол айыыларга сыһыаран буоллун, билбэтим, көрбөтүм туох да хара баһаам, ону билэр дьоннор мин тугу эрэ ылҕаһыыр уонна сыыһар буоллахпытына, бука диэн көннөрүҥ, оттон билбэт дьоҥҥо бу кэпсээн туһалаах буолуо дии саныыбын. Оттон ол билбэппин да диэтэрбин иһин, ханнык халлааҥҥа ханнык ойуу олорорун, айыы олорорун иһин удумаҕалатабын диэххэ сөп. Тоҕо ону кэпсииргэ сананныҥ диэ? Тоҕо диэтэххэ, оттон бу билигин Саха сиригэр бэс ыйа сатыылаан турар, оттон бэс ыйыгар сиргэ айыылар хаһааҥҥытааҕар даҕаны муҥутаан чугаһыыр кэмнэрэ бэс ыйа тунах ыйа диэн аатырар. Бу ыйга оттон үөһээттэн сантаҥа түһэр диэн ааттыыллар. Дьону билбэппин, мин ону, ону өссө көрө иликпин, баҕар көрүөм диэн эрэнэбин. Чэ, бастакы халлааҥҥа ким олорорүй диэн. Бастакы халлааҥҥа Айыыһыт олорор. Айыыһыт диэн оттон кимин-тугун бары билэр инигит. Кинини өссө ахтар Айыыһыт дииллэр. Сороҕор Айыыһыты ахсыалар диэн этэллэр, оннук суруйаллар. Оттон мин буоллаҕына бу атыттарын билбэппин, дьэ бу ахтар Айыыһыты билэбин. Айыыһыт киһиэхэ оттон оҕо кутун иҥэрэр. Кини үөһэттэн олорон эрэ ким эрэ төрүүр кэмэ кэллэҕинэ ытыһыгар ону диэн үрэр, оҕо кутун ол оҕо кута иҥэн, көтөн кэлэн киһи дьулайан ортотунан киирэр уонна оттон буом оһоҕос төрдүгэр түһэн булдьугуруу тэптэҕинэ дьахтар иһигэр оҕо кута үөскүүр, хат буолан ханаҥныыр, буос буолан кэди курдук уопсайынан оҕо кутун иҥэрэр буоллаҕа дии. Иккис халлааҥҥа Иэйэхсит хотун олорор диэн буолар. Кинини атыннык Эдьээн Иэйэхсит дииллэр. Кини буоллаҕына ардыгар сэттиэлэр диэн суруйаллар, айыһыттар ахсылар буоллаҕына Иэйэхситтэр сэттиэлэр диэн аатырар. Холобур, маннык диэн буолааччы. Сэттэ Иэйэхсиккит эҥээрдэстин, аҕыс айыыһыккыт аргыстастын диэн ити алгыс тылыгар халыып буолан хаалбыт алгыс тылыгар ити киирэ сылдьар. Үһүс халлааҥҥа ким олорорүй? Үһүс халлааҥҥа Дьөһөгөй олорор, Дьөһөгөй Айыы. Ардыгар кинини уордаах Дьөһөгөй дииллэр, ардыгар кинини күрүө Дьөһөгөй дииллэр. Бу саха таҥарата буолар. Кулун тутар ыйга оттон кини кэмэ кэлэр уонна оттон Үксүгэр оттон кулун тутар 21 күнүн саха төрөөбүт күнэ диэччилэр. Онон дьэ бу Дьөһөгөй Айыы ыйа. Сөп, төрдүс халлааҥҥа ким олорор диэ? Төрдүс халлааҥҥа сүллэр этиҥ ньиргиэрдээх сүҥ дьааһыҥ тойон олорор. Бу буоллаҕына, бары билэрбит курдук, ото ким эрэ баҕар билбэтэ да буолуо, этиҥ таҥарата буолар. Сөп, итини таһынан бу төрдүс халлааҥҥа сорох дьоннор аан алахчын хотун олорор дииллэр. Мин инниги олорор дииллэр, мин онтон билбэппин, мин буоллаҕына былыр-былыргаттан сүҥ дьааһын олорор диэн өйдөбүллээхпин. Аан алахчыны тоҕо иннэ киллэрэллэр дии. Аан алахчын буоллаҕына кини сир-дойду иччитэ. Ол гынан баран кини айыыга тэҥнээх иччи буолар. Айыы курдук күүстээх иччи буолар. Сөп, онон кинини ардыгар төрдүс халлааҥҥа олорор эмиэ дииллэр. Сөп, бэһис халлааҥҥа ким олорорүй? Бэһис халлааҥҥа Хотой Айыы олорор. Кини оттон нууччалыы эттэххэ сүрүн функцията түмээччи оруоллаах. Алтыс халлааҥҥа ким олорорүй? Алтыс халлааҥҥа Улуу Суорун Тойон олорор. Бу буоллаҕына Айыы, ол гынан баран абааһы аҥаардаах айыы. Улуу Суоруну кытта мээнэ оонньооботтор. Улуу Суорун буоллаҕына киһиэхэ идэни иҥэрэр. Холобур, ойууттар, уустар Улуу Суорунтан тардыылаахтар буолаллар. Сөп, идэни киһиэхэ кини бэлэхтиир диэн. Онуттан Улуу Суорун Киһиэхэ оҕо кутун иҥэрбитэ диэн историяҕа эмиэ баар, номох аҥаардаах кэпсээн. Герман Хатлаевыттан киһи барыта билэр, өрөспүүбүлүкэ үтүөлээх артыыһа, бу саха дорҕоонун, саха төрүт үстүрүмүөнүн Россияҕа эрэ буолбакка наар саарга аатырдыбыт саха норуотун биир тумус туттар, киэн туттар киһитэ. Дьэ, кини хос эһэтин туһунан номох баар, кини хос эһэтэ дуу, хос-хос эһэтэ дуу, оҕо турбат буолан этэ дуу, кыайан охсунан оҕото суох буолан ойууну аҕалан кыырдарбыттарыгар ойуун тоҕо эрэ Улуу Суоруҥҥа тахсан көрдөһөр. Улуу Суорун кинилэр киниэхэ Оҕо кутун тэбэн ыытар, онтон ылата Хатылаайаптар аҕа ууһа тэнийэллэр. Ити өссө урут бэчээккэ оҥоруллубутун оҕо сылдьан аахпытым эбэтэ дуу, хаһан эрэ аахпытым эбэтэ дуу, чуолсан быданнаатый ол туһунан аахпытым. Онон ити холобур Улуу Суорун оҕо кутун иҥэрбит, бэлэхтээбит түгэнэ эмиэ баар. Кини алтыс халлааҥҥа олорор. Сэттис халлааҥҥа, сэттис халлааҥҥа үс айыы олорор. Билгэ, Таҥха уонна Дьылҕа хааннар олороллор. Кинилэр оттон буоллаҕына бу киһи дьылҕатын түстээн оҥорон биэрэллэр. Ахсыс халлааҥҥа одун уонна чыҥыс хааннар бааллар, оттон кини тугу оҥорорун диэтэххинэ, кинилэр функциялар оттон олох судургутук эттэххэ, кинилэр киһи базовай функциятын оҥорон ыыталлар. Киһи өйүн-санаатын, оттон бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын баамай базовай функциятын оҥорон ыыталлар. Кинилэр буоллаҕына оттон киһи олоҕун дьаһайаллар буоллаҕа дии. Уонна оттон кинилэр кэннэ кинилэр үрдүлэригэр тохсус халлааҥҥа Үрүҥ Айыы Тойон эбэтэр Үрүҥ Аар Тойон олороллор. Ити биир ааттара. Үрүҥ Айыы Тойон даҕаны, Үрүҥ Аар Тойон даҕаны биирдэр. Эмиэ оттон били ол уордаах дьөһөгөй, күрүө дьөһөгөй диэбит курдук ким би Үрүҥ Айыы Тойон, Үрүҥ Аар Тойон диэн. Дьэ бу балар тоҕус халлаан тухары ити ааттаабыт айыыларым олороллор. Сөп. Кинилэри хаһан ахтыахха сөбүй диэ. Кинилэр сүрүннээн сайын ыһыах кэмигэр ахтыллаллар. Ыһыах алгыһыгар. Тоҕо диэтэххэ, ыһыах айыыларга анаан ыһыллар. Ыһыахха ыһыах кэмигэр, ол эбэтэр бэс ыйыгар, тунах ыйыгар айыылар сиргэ муҥутуур чугаһыыллар. Сөп. Ыһыахха тоҕо чэчир анньалларый, тоҕо салама баайалларый, сэрэ тардалларый диэтэххэ. Сорох хах өйдөбүлүгэр, сорох итэҕэли үөрэтээччилэр өйдөбүллэригэр бу маннык тардыллыбыт салама устун айыылар хааман түһэл киириэхтээхтэр диэн буолар. Бу ыһыах ыһыллар түһүлгэтигэр онно чугаһыахтаахтар диэн буолар. Ол иһин салама тардыллар, ол иһин чэчир анньыллар. Ол иһин ыһыах ыһыллар, айыыларга анаан. Хайдах быһыылаахтык, хайдах уочараттаахтык ахтыллыахтаахтарый диэн. Маны манна олох судургутук холобурдуохпун сөп. Чэ, правительство дьиэтин Навальнай залыгар улахан мунньах буолбут. Ил Дархан Айсен Сергеевич кэлбит, Андрей Тарасенко правительство председателэ кэлбит, министрдэр чэ ол Юрий Куприянов культура миниистирэ кэлбит, Павел Кылатчанов тутуу буоллун, өссө кимнээх бааллар. Чэ, уонна миниистир бөҕөтө кэлбит, ол урбаан миниистирэ Тимур Ханды буоллун, Анатолий Сколонович Семенов буоллун, ити инновация миниистирэ кэлбит. Онон эн онно дакылаат аҕыахтааххын. Тугу эрэ киирэн көрдөһүөхтээххин. Эн көрдөһө киирэн бараҥҥын, ол Аскалонович, Анатолий Аскалоновичтан дуу, Павел Кылчановтан дуу көрдөспөт буоллаҕын дии. Эн бастаан кыһалҕаҕын, наадаҕын, үтүө тылгын ытыктабыллаах Айсен Сергеевич диэнтэн аҕалыахтааххын. Син ол тэҥэ айыылар ахтыллар буоллахтарына, Үрүҥ Айыы, Үрүҥ Аар Тойонтон, Одун Чыҥыс Хаантан, Билгэ Таҥха Дьылҕа Хааннартан Улуу Суорунтан халааҥҥа маннык аллараа түһэниэхтээххин. Иерархия тутуһуллуохтаах, ити ханна баҕарар. Аны туран, хайдах ааттаһыахтаахпыный, хайдах көрдөһүөхтээхпиний, хайдах махтаныахтаахпыный диэн. Ким эрэ бэйэн искэр ботугураан саҥарыахтааххын дииллэр. Ким эрэ диэн улахан айас кэссиэ түһүлгэтигэр турар курдук, били хаҥан дорҕоону үчүгдүк тиийдин диэн оннук буолуо суохтаах. Ханнык баҕарар эн тойоҥҥо киирэн тугу эрэ көрдөһөр, ааттаһар, тугу эрэ этэр, тыынар, махтанар буоллаххына эн иһин иһигэр ботугураан саҥарбаккын ээ. Уонна хаһыытаан эмиэ саҥарбаккын. Ол холкутук, ол гынан баран хаһыытаабакка наҕыллык саҥарыахтааххын. Уонна оттон сыыһа-халты саҥарбат буола сатыахха наада. Чэ, уопсайынан ити алгыс хайдах этиллиэхтээҕин туһунан өссө онно туспа киһи бэрт элбэҕи кэпсиэн сөп. Ол туһунан мин үрдээх элбэҕи аахпытым. Киһиргээн бардым. Чэ, ол туһунан кэлин кэпсэтиэхпин. Онон чоттон маннык чэ Айыыһыт, Иэйэхсит, Дьөһөгөй, Сүҥ Дьааһын, Хотой Айыы, Улуу Суорун, Билгэ Таҥха Дьылҕа, Одун Чыҥыс уонна Үрүҥ Айыы Тойон. Оннук. Тэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.